Oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Digdi po sa DZGB. GB Garantisadong Bareta. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustasa. Angel, marhay na hapon. Please go ahead. Mantenidong ligtas sa anuman na peligro ang mga Bicolanong overseas Filipino workers sa manibaybang parte kan kinapan sa ibong tanwala tuong kararibungan, lalo na ang kakatapos ko ng rebok sa Israel at Iran. Iniyan payag sa DCBB News na Department of Migrant Workers sa Bicol Regional Director Attorney Gina Paclibara Laceda sa pagsasabing sa nasabing mga nasyon nasa tulo sa good-apat sa ng Bicolanong OFW ang nagdisinerditi at sinasasalbado man ining sitwasyon at estado. Sa ibong kaini sinabi ni Attorney Paclibar na matindot silang nakikipag-coordinar sa mga imbahada kan Pilipinas sa manibaybang nasyon sa kinapan para maigot na mamonitor ang sitwasyon ng Bicolanong OFW at siniguro man ang tandaan sa pagtaunin asistensya in kaso kaipuhan. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Angel. Dagdagang tapan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Jomar Bien hali duman sa 1st District kan Albay. Pading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead man. Babalikan taan linya ni Pading Jomar. Mientras tanto, sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, ipinairarom sa inspeksyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Social Welfare and Development National Rescue Operation Center o DSWD NROC sa Pasay City. Initanganing reparohon ang pagpreparar kan food packs na nakatalaan na i-distribuer sa mga apektadong lugar kan Bagyong Krising. Sinabi ni Marcos na hands-on siya sa pagreparo sa mga residentes na apektado kan kalamidad kung kaya di manin dapat ikadit ang publiko. Sa katakod na bareta, sobre sa 23,000 na persona o 7,501 familia ang apektado sa Visayas asin Mindanao kan Tropical Storm Krising. Sigun sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang mga apektadong personas hali sa Western Visayas, Central Visayas asin Soc-Sargen. Sa apektadong populasyon, nasa 17 katao o kaya 117 katao ang nasa evacuation centers, mantang 526 na personas ang nasa shelter kanasabing lugar. Tulong landslide asin 19 pagbaha ang nangyari naman sa Central Visayas. Sobra naman sa 23 na road sections asin 2 tulay anda inaagihan sa Western Visayas, Central Visayas asin Northern Mindanao. Sa katakod pang bareta, nakahanda na ang Deployable Response Group o DRG kan Coast Guard District Southern Tagalog para sa pagresponde sa posibleng epekto kan Bagyong Krising. Naka-full alert status na ang DRG asin ang mga istasyon kan Coast Guard kung saan nakaposisyon na ang mga tauhan asin ekipahes tanganing magkaigwaning search and rescue operations kung kinakaipuhan. Nakipag-coordinar na ang Philippine Coast Guard sa mga lokal na ahensiyas de gobyerno, kasabay na ang municipal asin city disaster risk reduction and management offices asin iba pang katuwang na mga units para sa marhay na pagpautob kan response operations asin paghiras ning informasyon.
Nagpatanid asin nag-alerto man ang Departamento de Agrikultura sa mga paraoma asin parasira sa epekto kan maraot na panahon. Basado sa ipinaluwas na advisory kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA, kasabay sa posibleng maapektaran kan bagyo ang nagkaperang parte asin lugar sa Northern Luzon asin maging sa rehiyon kan Bicol. Kasunod ka nasabing abiso, tulos man na nagpaluwas ning advisory ang ahensya sa mga paraom asin parasira na magpo ng mag-anikan sa indang mga pananom asin gulay, pagupaman sinda maging saro sa mga apektado kan pag-uran. Bueltadahan tan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya na si kumpadreng Jomar Bien. Pading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Sa nagdagang bareta nakatalaan na magsumitir si Congresswoman Crisel Agman kan disenyo kan mga classroom and buildings na pinag-ibo niya di sa siyudad kan Tabaco para sa DepEd. Initangani na sa posibilidad sa paglaom na i-adaptar kan Department of Education ang disenyo niyang typhoon-proof na mga classrooms na ipinagibo niya digdi sa siyudad kan Tabaco durante kan siyang alkalde digdi na uminabot sa poko mas o menos sobra sa 70 mga classroom. Sinabi ni Congresswoman Lagman na sooner or later isusumite rin niya ang disenyong kan mga pinagibo niya diding classroom sa DepEd tangani na igwaan mga inimin babasehan kung ano ang mga nababagay na mga classroom digdi sa Albay, partikularmente sa Premier Distrito kan Albay na pirming pinag-aagihan kan bagyo. Kinumpirmar kan kongresista na ang DepEd, ang Albay, pati naman ang mga schools division digdi sa Premier Distrito kan Albay, Arok kan Tabaco Schools Division, nagsumitir na nin mga request para sa mga additional classrooms and buildings ng iba repair kay ni tangani na mapunduhan sa pagi kang kongresista. Sinabi kan alkalde na o kang kongresista na kung ang disenyong ining pinag-ibon niya sa Tabaco ang adaptaron kan DepEd as in kan DPWH, mas makakatipid pangani ang mga ini dahil ang taday na kinakaipuan pa ang mga repair na kada bes na kaiguanin na kalamidad nagkakaurulag. Yan ang report, Jomar Bien, DCTV. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Dagdagan tapaan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, marhay na hapon. Please go ahead na. Nasa area na kan Ligao City, particular sa may hampangan kan opisina kan National Irrigation Administration sa Tuburan. Asin tinampo palawag sa Usipina Belmonte Duran Hospital. An medyo magabat ang bulos kan trapiko. Ngunyan na panahon, ini sa rason dumana ang konsentrasyon kan patrabaho sa National Highway kan DPWH partikular. An road reblocking. Medyo haloy-haloy pa ini magiging normal ang bulos kan trapiko digdi. Dahil sa sige an uran, dahil basta-basta makakabuilo kan pagbuhos ni na semento sa mga pinag-reblock na porsyon kan tinampo asin pagkasemento maagi pa ini sa curing period. Bilang resulta, dit na pasensya sanaan hagad kan mga nagtatrabaho sa lado kan mga biyaheros na apektado araw-aldaw kan bulos kan trapiko. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Balikan tan detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Bukas ang opisina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa gabos na marhay na suwestyon asin mga rekomendasyones na mapauswag kan buhay kan mga Pilipino. Pahayag ini ni Palace Press Officer Abogada Claire Castro, kasunod kan sinabi kan opisina kan Vice Presidente na daipig susuportaran kan gobyerno ang pondo kan sa iyang opisina para sa mga proyekto sa sin programa kan OVP. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Castro ng welcome asin day sa sayumahan maski noarin kan administrasyon ang mga magagayon na suwestyon hale sa opisina kan Vice Presidente. Sinabi kan opisyal na igong pagkakataon na nagpahayag si VP Sara na aram niya ang formula tangani mapababa ang presyo kan baga sa Pilipinas alagad nagsayo maining iheras sa gobyerno.
Mientras tanto, pinag-inkaminar kan Malacanang ang gabos na mga ahensas kan gobyerno, asin mga lokal na gobyerno, maging pribadong sektor na suportaran ang pangapunan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ipromotir ang Pilipinas bilang sarong maritime asin archipelagic nation. Ini kasunod kan ipinaluwas na Memorandum Circular numerado 87 kan opisina kan Presidente na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Sigun kay Palace Press Officer Yusek Abogada Claire Castro, dapat na ipromitir ang pagbusol sa Pilipinas bilang maritime and archipelagic nation. Tinawan doon ni Castro na dapat idefensa ang sovereign rights laban sa kagustuhan na sakupon ang teritoryo kang Pilipinas. Objeto ka nasabing memorandum na magkaigon ng interagency cooperation asin kolaborasyon sa pagbusol kan kaaraman sa maritime asin archipelagic, pasiring sa pag-uswag, seguridad asin proteksyon kan maritime domain kan Pilipinas. Sa iba pang bareta, siniguro man kan Departamento de Justicia na bako sana ang Philippine National Police, partikular sa forensic group ang parte kan investigasyon sa mga na-recover na tulang sa Taal Lake. Yaon mandigdi ang partisipasyon kang National Bureau of Investigation o NBI. Sigun kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sa iyang pinagkonfirmar na katabang kan PNP ang NBI sa pagkondukta ng forensic sa mga na-recover kan Philippine Coast Guard sa Danau kan Taal. Matatandaan ipinahayag ni NBI Director asin retired Judge Jaime B. Santiago na sa ngunya naghalat pasinda kung anon ipagmando sa inda kan Departamento de Justicia manungod sa nasabing kaso. Inapod na fake news kan Departamento kan Finance ang nagbuto na report na papatawan ng 20% buwis ang mga savings sa bangko kan mga depositors. Ini may kinaaraman sa pinatub kan Hulyo 1 na Capital Markets Efficiency Promotion Act o CMEPA. Sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na solamente ang interest an dilensya sa sarong depositor an may buwis. Day mahihiro papataon ng buwis ang kabilguan na kwarta kan depositors na nasa bangko. Ang nasabing nakapalaban sa Tax Reform Act of 1997, ipinautob nagkakapirang dekada na ang nakalihis. Efektibo ang 50 pesos na aumento sa aldawa na sweldo sa Metro Manila ngunya na Hulyo 18. Sigun sa Departamento kan Labor and Employment, ang daily wage para sa minimum wage earners sa non-agriculture sector sa Metro Manila malangkaw hale sa 645 pesos kada aldaw, magiging 695 pesos an aldaw. Ang daily salary naman para sa mga trabahador sa agriculture retail service establishments na igwang 15 empleados o mas baba pa asin manufacturing establishments na igwang 10 trabahador pababa hale sa 608 pesos ang aldaw, magiging 658 pesos ang kada aldaw. Ang 50 pesos na daily wage hike susugman sa wage order numerado NCR-226. Ipigbubusol ni mamamayang liberal o ML Party List Representative Laila de Lima na mahali na ang secrecy o pagsekreto sa publiko kan detalyes kan paggastos kan Confidential as in Intelligence Fund o CIF. Nakapalaman ini sa House Bill numerado 1845 o propestong CIF Utilization and Accountability Act na ipiglatag ni de Lima. Sinugo kang propesto na ipagmando ang CIF information as in dokumento na mamantinir na confidential alagad automatiko ining isa sa publiko kung nagpaluwas ning Notice of Disallowance and Commission on Audit o COA. Ipipaglimitaran naman ni de Lima sa 10% ang alokasyon kan confidential as in intelligence funds halit sa total na annual budget kan sarong Departamento de Gobierno. Mabueltan detalyes ka mga bareta, pakaliis ka nagkapirang pagiromdom. Okay, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagtutubod sinda La Union Representative Paulo Ortega the Fifth. Asin Sambales Representative J. Conghon na andarakulang investigasyon sa ika-19 Kongreso ansaro sa mga rasones kaya naglangkaw ang tiwala kan publiko sa House of Representatives sa irarom kang pamamayo ni Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez. Sinabi ini ninda Ortega asin Conghon matapos makakuha ang Kamara nin pinakang halangkaw na trust rating na uminabot sa 57% kan Hulyo base sa survey kang social weather stations. Sigun kay Representante Conghon, mas naipahiling sa publiko ang trabaho kan Kamara dahil sa mga matitinding pagdangog na nakakuha ning milyones na online views asin tinutukan kan publiko. Mientras tanto, ipigbubusol sa Kongreso na mapalibre sa presuhan ang mga persons deprived of liberties o PDLs na fragile health, pregnancy, nursing as in old age na day kayang magbayad nin fianza. Sa House Bill numerado 2066 o ang Antonio Molina Act ni Kabataan Party List Representative Raul Daniel Manuel, gusto kainin na mendaran ang Akta Republika numerado 10389 o ang Recognizance Act of 2012. Sa paagi kaini pwedeng ma-expand ang coverage sa PDLs na may seryosong helang, elderly, pregnant o nursing base sa humanitarian grounds maski ini nagakampang ni non-bailable crimes o may dakol na kaso sa ibang korte.
Ultimong detalles kan Bareta, nangapudan ang nagkapirang grupo as in AIDS Healthcare Foundation Philippines nin Youth-Centered Response as in preventive care sa human immunodeficiency virus dahilan sa padako sa paglangkaw kang kaso kaini sa mga kahobenesan. Sinabi kan mga representantes kan AHF as in youth representative na suportado nindaan pagdeklarar nin public health emergency as in matawan ng interbensyon ang mga involved digdi. Ipig pangapudan man kan grupo na magkaigon ng executive order na mapakusog sa response as in fight prejudice kan gobyerno sa HIV positive patients. Sa pangarang kan nagsururat kan informasyon sa pangenot po ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyaran and Mega Force Patrol. Padingnal baldo sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhain hapon. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hay, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko?